Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri lapen laso alongri longle phelang pen chenglok rongrup along lam ki lamphong kedo anta rong asar atumsi bisar kindarji jakong dolo. Lapen rong asar atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke kehok alo tame pajirpon-etlo. Lasonsi rong asar atum rong alongle phelang kacharaikomdun thekji lapen rong along lam ki kedo anta customary aron ateng pen bisar thek nangji. Lasi rong asar atum pen lahai aron aputhak Karbi Anglong rong asar amei tiripi atum pen rong asar atum aphan seke piponbomlo. Lasonsi Karbi Anglong rong asar amei Lumbajong havar amei atum pen patirpiponsi Aru niphai 29 arni ta Langmini Suresh Ingti arong asar ahem thekup along rong asar atum aphan seke kipi amei pamanponlo. Karbi Anglong rong asar amei Lumbajong havar amei meiphu Daising Hanse pensi mei chepahemphupon. Laso amei along aluhi man pen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Judicial Dhonisan Lekthe, Karbi Anglong Autonomous Council Judicial Vicky Teron, KARAA tiripi kongchunbang Harsing Ronghang lapen rong asar bang 34 sosi atum chetongdunsi rong asai atum keklem kedam nangji aputhak chethan chimumponlo. Karbi atum customary law pangtang nangji puke pubom bonsitame rong amekar atum ajat alam kile do pusitame rong asar atum along patebok damdesi police station alongsi lamhoi pidam thurong titi. Lasi lason abang ke chokchedetpo. Rong along jat alam kile do pusitame rong asar along patebok damsi chingki chingvai damsi keme pusi KARAA tiripi kongchunbang Harsing Ronghang pen pachinipon. Rong asar do-an aphan pini seke nangkepi. Bangso seke nangkepi abang ke lahelo je bisar kindar aron along nelitum rong asar aphan kosonsi kebisar nangji aron ma, criminal a-case koson ma, general a-case koson ma, laso a-case kebisar nangji aron atang nangkethan kang. Si nelitum rong asar atum ke kisuman a-case kebisar nangji pu nangthan kanglo, pen kisuman kebisar nangji pu laso case hini nangthan kanglo. Lasi nelitum kadokave rong asar ta chinilo pini ke, pini pen ke labangso register alanglitum nangthan kanglo, labangso register use nangpo, lapen labangso register use nangpo pusi nelitum aphan pu kanglo. Labang ke case kedeng alo abang lo, labang ke nelitum jitiya proceeding ketok case, laso bangso kebisar arni ketok arni labangso register abang lo. Lasi adai areng ko-ansi ani ma kadokave ta nelitum aphan nangthan kanglo, pen kopi adai si kopi koson areng than nangji ma pu lahai ta nangthan kanglo. Pini rong asar do-an tame labangso apot ke thekponlo pusi nelitum ta mathaponlo je la pini nangthan an ke bujipon laplo pusi nelitum ta mathaponlo. News report, Karbi Anglong Live.